Kauk Madolenihmw, mwahnakapw en Madolenihmw koaros re dehr kapwangada, ren patehng nan roh Madolenihmw, lepwukpene lepin nih koaros, tuhke koaros, patohwanda nan sidohsa. Peinte patohda. Madolenihmw. Iangahki tohn tehnpas pwon. Kumwail mwahnakapw en Madolenihmw kan, kumwail patohdo. Kumwail mwahnakapw en Madolenihmw kan, kumwail keilodo. Kumwail keilongodo, mwahnakapw kan, kumwail patohlongodo. Kumwail patohwan dahme kupwuro. Kumwail patohwan wei nan tehn werdo. Port Naipen, kumwail patohwan kama. Kumwail mwahnakapw kan, kumwail keilongodo ma iang sawas. Music. Stephen Dololu. Komw kilang tengah, kilang tengah. Luhk ahpw pwarodo tihtihk, kanohno pwando, pwende iei, pahn keilahng ih. Uhdi mahs pwein keisara, adake eri mwohto. Pahn kohsang, pwiliki serehpit, me sehse me kin rong. Ira apwalahki kei pohn pwilipwil oh pwilipwil nsowei. Ira wedalahte wanaraki. Pahn kihda mwo wenihmw kupwur. Kita sakar kina pahn kohda. Uhkihwei kohda. Ira keidier masmiki kohda. Sohte kapin. Ira ahpw nentiwamer nensepet, sohte pein nikipar. Ira ahpw nentawehr ni pilelleng, pensou, isapwelleng. Ira kamanasapahl, ira nentawehr pohn sounahlang, pohn eiro. Ira kamanasapahl, ketepekdahwei, ien pwei pwuhpwuo kamarada, sakawen nindier, sakawen pwala, ei pwukapier. Re kadarkihdo menin kadar men, sowen en leng, en wahdahla kaperen wet. Eri e sou pekeder wie pwulopwul. Re pil kadarkihdo menin kadar kei, itukuwa, itukume, sou meriki. Ngilen kei sehleng, re rengkihdo, semtemin mwalusulus, nan sengin aiko, pohn salada. Peipei rekila, maropeiki, maropeiki. Pahieu kohda, ukada dolonlok, kaleken ohkokot pwukidihdo sang ni pahi ni ie, kahlipehki sidiruhr. Kilehda ketewe, ketewen mwahn, kehlahk sohte kupwure mwahn, pwukat sapahl reirei, tepele pohn pwet nan pailo. Mwowihdiong pohn dewa, mwohdiong ah pei, men songosongote nan sapwelpei. Sakawen rahdi e, kakahieng lipodo rihme wiahda mweidokwe. Sakawen rahdake. Sakawen liepie. Sakawen pahn weipwul. Sakawen lamwur. Sakawen nan kapinawak. Sakawen diwien kirek. Kalahngan en Liopo Ohlo. Kauku, wasa en sakar. Emenemen pein tepdewih nan paliwere nan Design Pastor Wansaku. Kalahngan lapalap en Sahmo. Wehi tungoal sekeren keipweni pahn kupwuren Wasa Lapalap Ista. Sakaradahn keipweni pahn kupwuren Wasa Lapalap Sahmo. Patohwan wauneki Isonahnken en Madolenihmw. Patohwan wauneki Isonahnken en Weinu. Patohwan wauneki Likend Madolenihmw. Pil patohwan wauneki Likend Duh. Nahnken iei Madolenihmw, nahnken Weinu. Oh pil patohwan wauneki pokon lap me iang patoh. Rahnwet pahn kupwuren Wasa Lapalap ako, Iso ako, pwehki kaperenpen rahnwet. Kalahngan en Koht mwohn mehkoaros. Pwehki sansalen sapwellime kupwuramwahu. Me ketin sapwellimaniki mehlehiong lingan oh kaselel oh kaperen en rahnwet. Ni ei patoh masliki, oh patohwan pohn tehnpas. Mie marain ehu me inenen sansal pohn tehnpas rahnwet. Pil kapatapat, I sohte patohwan menseng rahnwet oh pala wasa kitail kan me tikitik ni atail patohwan peika. Me selleng poh riau sansal menseng rahnwet. Ehu poh, emen poh Weitahta. A ehu poh, emen poh Mei Marain. A pein ngehi patohwan rahnwet mwein pahn karakar oh kaidehn Mei Marain. Pwehki poh riau. A I patohwan taman soh, pwehki ketieng sipahu sahngoro oh sapwellimara kan nan wehi. I pil patohwan tamanda me wehi riau wet, ih sapwellimar poh kan. Ni ansou me dahpekpene lap en Pohnpei kin wiawi, Madolenihmw kin sapwellimaniki poh Weitahta, a uh poh Mei. Rahnwet en kak sansal pahn kupwur pokon lap. Sapwellimen sipahu kan isonahnken Madolenihmw. Sapwellimen sahngoro isonahnken Enu. Se patohwan pereperen. Se irihr sekpene, e inenen kansenamwahu. E sohte wia mehkot me sohte me kansensuwed. Se pil patohwan kahkahlek. Se mwarpeseng. Mendahte ma se patohwan sapahl, a se patohwan kasalehda tohn peren. Pwehki ketidohn sipahu, ketidohn isonahnken Madolenihmw, ni limau. Kiht kan me pwulopwul nan wehi Enu, se patohwan rong poadopen wehi wet, wehi riau wet mwein sapwellime. Me peneinei ieu me sapwellimaniki wehi pwukat. Me uwer pwehki sang ni kaweid me pwilisang isipahu de mehlel Madolenihmw. Ih me rahnwet se patpatohwan masliki ieu, pwulo ieu me I pahn patohwan sakarki ma sohte soang re ketin likinlahng ih oh ketin pwurehng. Me mahsanih seri pahdi en mwehi kapw, sapwellimen Krais mwehi. Patohwan kamehlele me ire kan me I reken de sansal pwilisang nan mahsen en Pwuhk Sarawi, present tepwiki, Krais kupwurki minimin, poakpene, sawaspene, pwe soahng koaros en kak peikirikirwei ni me mwahu oh ni me pwung. Ketidien isipahu oh isonahnken kiht sapwellimen sahngoro, tohn papah de tohn wehi, se patohwan pahda kupwuren mwohn sapwiso. En pil kak sansal ni kupwur dahme sansal rahnwet, kumwa ketin lillimehda. Peren me I dando oh kapkaperen mehlel pwehki ketidohn isipahu oh iso nan lillimamwa wehi wet. Pwe en pil kak sansalehte me dahme sansal me wia konot de sahpw, kupwuramwahu en kahlap oh iso, e pahn ketin ketikihong limeno oh wongpe oh kamwahwpe, ahpw kapaipe, a kiht me pahn patohwan tohn. Ni oaralap, I patohwan pahda mwohn sapwiso, sakarki mepwukat, Kauno en ketin kupwure ie. Pwe ire kan me I sohte patohwan sair ahpw konehng, a ketin sapwellimankihda nan kupwure. Pwe sapwellime roson en ketiket, en sang met, I pahn kohkohlahte soutik. kamehlele nan tehnpas oh ilikier. Soangen Madolenihmw pahn ketin mahsen. Meleilei likien. Likien meleilei. Patohwan ahi kupwuren Lap. Wahu pahn kupwuren Wasa Lapalap, Isipahu, Sahngoro, Soangen, Likend kau, Nahnkeniei kau. Luhn kau, luhn en Iengso, luhn en Pereileng, Wasai kau, Nalaim, Kaun kau, oh sapwellime koaros me patohwan kupwur rahnwet. Kupwur sansalehr kisin kapwan. Wasa Lapalap, Isipahu, ketin wia sapwellime depwekin lengen kapai oh keremwel ong Kauno, ong Sahngoro, oh Isonahnken, oh sapwellime kan koaros rahnwet. Pwe kitail koaros pahn kamehlele me kupwuren Kauno me kin ketin kamwakamwakid oh koasoanehdi audepen ehuehu rahn. Kitail koaros pahn kamehlele me kupwuren Kauno me ketin koasoanehdi peneinei wet kawahu, me kitail nantihong wie kolokolodo lel rahnwet. Eri, sapwellimen Isipahu oh sapwellimatail koaros keremwel kaping ong Kauno pwehki dahme sansal rahnwet, dahme sansal aio, oh dahme pil pahn pwarodo lakapw. Solahr mehkot mwohnsapw oh I soh kak pahngaki oh mahsanih pwehn kak kapwil uwen keremwel oh kaping me se sapwellimaniki Sahngoro. I soh, kaping me laud oh kaping pwukat Kauno me ketin mwahngih. Pwulo ieu wasa I patohwan sakarkihda en kapwan, oh ih me sansal en kapwan oh ih me mieier. Ira konotpene. Wasa Isipahu sohte kin konot ie. Ahpw ira konotpene pwehki seri padin en mweikapw. Kupwurara en soandi oh dokpene ih me keieu kesempwal. Sang atail pahn kamakamadipw, pereperen, kakahlek, oh kupwurara sohte dokpene. A ih kupwuren Isipahu met kin nei sansal, ni ara konotpene pohn sapwellimen Sahngoro dahl. Kilel wet kak kasalehiong Sahngoro, Isonahnken, tohn wehin Nuh, ia wasa kupwuren Isipahu ketiket ie. Kupwuren Isipahu sansalehiong wasa I dolepwail ni wiepen konoten Sahngoro ma pahn pein ket Madolenihmw lakapw pali. A ih me kesempwal en met kei me pahn wia momour kohkohwei, me dih kan pahn wia kadakadaur oh kolokol nin duwen pil rehn en ilap ong pei wet. Kaping me laud ong Sahngoro, Iso, sapwellime kan, pwehki kupwur mwahu me mie nin duwen wasa e sakarkidahr nimenseng, lingan ketipin riau. A me mwohnsapw ketido pah oh mehn Madolenihmw kan, lingan en usu ehu me duwehte usu me dakada pohn Pediliam, me kahluwa irail ohl loalokong kau, me Sahngoro ketin kadakadahr kawahu oh pil rahnwet me kitail koaros kadehde, patohwan oh kehn oh pehm kalahngan en kupwuren Sahngoro oh Iso. Sohte mehkot I kak pousehki kupwur likin sapwellime kaping. Kesempwal mwosapw unsek ni konot, kutohr, kawau, soahng koaros, lel nan tehnpas, lel liki. I tamanda sapwellime kisin koul me e ketin wiahda kawau. Ohl oaralapen koul koasoia, mwahu en waromwen, e lislen en tehn mangamwen. Sohte mehkot, sohte itar rahnwet. Kalahngan en kupwuren mwosapw. Kaselel douluhl. Sohte mehkot se kak pahngkihda mahsanih. Kalahngan oh erehr. Mwahnakapw me pahn patohwan sakau, re patohwan sang arail tungoal shirt. Amwail tungoal shirt, disarok soahng koaros. Mwail patohwan dahdo. Amen. Mwail mwahnakapw, Madolenihmw kan, mwail keilodo. the Lord. Luke Tolenlang, kepin Lord. Luke Tolenlang. Daud Madolenihmw, kepin Lord. Dauku. Daud Madolenihmw. Dauku. Nasorin Madolenihmw. Nasorin Luh. Nanasen. Josh Madolenihmw, kepin Lord. Josu. Kulok Madolenihmw, kepin Lord. Aron Maka, kepin Lord. Kulok Madolenihmw. Aron Maka. Aron Maka. Aron Maka Madolenihmw. Onaro, kepin Lord. Onaro. Onaro. Wayne Madolenihmw, kepin Lord. Wayne Madolenihmw. Luke Tolenwaluk, kepin Lord. Luke Sakon. Luke Sakon. Wayne Kichi. Luke Sakon. Wayne Sokos. Kichi. Wayne Ned. Wayne Kichi. Kolonia Town, kepin Lord. Kolonia Town. Nanapas Madolenihmw, kepin Lord. Nanawanu. Namatawan Ted. Kauko. Ma patohwando lilapen oh dahl koaros pahn audaud. Kaun, ohl ken en patohdo mahs. Oh. Kumwail me patohdo mahs, dahl teikan me I karaunehdi. Pweniong kan Madolenihmw. Broadcast. Jason, wasai, pwe ni Paliduh pahn patohla 68 mwo. Broadcast. Kupwur, koaros pahn apwalih medehde sang wasa me pwopwok selele, en kepina pahn patohwan kaunda. Oh, koaros, luhwe kan pwopwok. Songosong kausap, iangahki nan lepin kan. Mwail patohwan kupwuro. Maing ko, ma mie me diar dih me sang wehi Kapahieu patohie, a mwail kalahngan oh kalelehki oh kin pehn mwo. Wehi me pahn patopato ni tohrohr. Komw kamehlele nan tehnpas. Sahmo mahsanihong ngehi, e mwahu, komw pwurewei, komwi apwalih sapwellimomwi wehi. Kekehn I pahn ketilahng kauwada ei tungoal wehi. Erenek, Sahmo me ketidihdo, ohl lasialap, pwehn sansal, kaidehn nahio, pwehki rongorong me kin damasi. A nahio dipwin pahn me sapahlda kauwada. Sahmo ketidihdo likin arou, pohn dawau, dauliodo nan peilap, daulihwt wenou, oh ihda pohn isilap, pohn kei. Ohl riemen me mwonomwono pwe ansouo, ma sai, a mwekidin wehio kin kilikilang ma kaidehn alasang. Eri ansou me ketidiong pohn kei, retengenleng, somakan pahla. Ira me ieiang mehnia sai. Ira kadehdehla, ekei, nahn kepwei, nahn kenen Pohnpei tapi. Aren maka komw ne kadehdehla pwuraki me. Ira kasamwohlo, ohlo ketiki sapwellime angke, koasoakoasoiahla, ih paipo me mihmi likin imwen pohn takai. Kapikala tehn wereo, takaio, tohto wekisang tehn wereo. Ahpw mahsanih, a ia ohl en mwekidet, kumwail patopene, pwe kitail pahn kau keieu poahsoan en wehin. Ei, lakapw. Re ketidi pohn isilap ni tehnpas. Kohdi ni ohpis wasa ko, ohpis sohte sahpw. Apewa pehdihla tehieu oh nan oaroahr. Ih me kahrehda ahl ko kolahng nan pei, kohdohn tehnpas sarawio, re koasoakoasoakoasoia pwe mehn Sapahn ko me wiahda. Emen ohl en wehin U kin pweridohte kol, kapaik lepin takai, eseier ia dewe, kin padukote doudahn powe. Emen pwerido kol, mwein pwuhten mour reirei, I men pahn iang patohwan mwar, mweskiler. Padukote pwe emen, ih padukasang wasa me imwen sukuhlo kohkohdi, kohkohdi oh lel wasa me ohpis en wehi patpatehng. Ih ketidi. Kupwur kapwilipwil. Kitail pahn kauwada wehi, oh pahn ieden wehio wehin U, kaidehn wehi Sohn U. Oh ngehi me pahn nanmwarki. Ei, ih tepin wehi wet apeh. Takai ko I pwuriamweikihla ansou me mehn Sapahn ko doadoahk ni tehnpas, ohpis, re koasoakoasoiongkihla. Mwaren takai ko koaros mie, mwaren ohl me patohdo powe ko. Mwaren takai ko koaros I kolokol, sehse ma mwohn sapwo mie me iang kolokol. Ahpw mehn Sapahn ko en kauwada ngehnen wehin U. Pwe ih keieu kou poahsoan en wehin U. Adaneki wehin U, oh kitail pahn uhki soahng koaros me mwahu. Wehin U kihdier nan kepwei. Soahng koaros pahn wiawi nin duwen koasoandi en wehin Pohnpei, Madolenihmw. Mehtehieu me soh, oh kumwail rong mwahu. Mehtehieu me soh, sekadahla. Ih me kahrehda wehin U kelehpw me, oh, e kasapwilada nan keno, a dahme kin soumwahu Madolenihmw, wehin Pohnpei pwon. E kahrehda nan e ketipalio, iet soumwahl. I soh ketipali, iet pelien soumwahl, Sekenisou. Pwehki kupwuren nan kepweio, ih kupwure, I sohte kadarala sekadahlo nan wehin Madolenihmw. Keriau, mwohnsapwako, re ketin kupwure. Pwe I kin rongorong, Iso Sangero, wehin Iso Pahu Nekila. Rahnwet Sangero nanmwarkien wehin. Sohte Iso. Likend Pahu. Apehko nekier likend wehin. Se ketin pasurudier nan sapwellimatail poahsoan en kosonned keriau me se kau iang. Ei, oh ie, nanleng. Me sohte wehi, sohte, sohte likend kelekel. Pwehki e nanmwarkidier, kahrehda pahn Sangero. Sohte Iso Sangero. Likend, e likendier, sohte wehin Pahu oh likend kelekel kan nekier. Nan wehi ko Nekila. Ih duwen poadopoad me mie, kahrehda kumwail mehn wehin kan, kaleidei pil rong Iso Sangero oh likend Pahu. Wehin kokoudahr sang rahn teio, pahr 400 sang. Ih mwomwen met. Ahi me sakarahki kahlap, re ketin kupwure. Pwehki nanmwarki men, nanmwarki, e kepikipikda nan mehn sahameno. Ansou me re kauwada sampei net oh sokehs. Deken sokole Madolenihmw. Poadopoad nan, ahi me re nda sampei. Deken sokole Madolenihmw, me uhdahn sokole, a sampei net sokehs. Ih ansou me nanmwarki pwihn. Oh ansou me kumwail pahn konot, nanmwarki sohte konot. Kumwail rong mwahu, kumwail pwupwupwul kan. Konot Isipahu. Isipahu me konot. Konot Sangero. Eni kei. Ei. Sohte I kin rong eda konot nanmwarkien wehin Madolenihmw. Sohte pak ehu. That's a new invention. Eni Isipahu, eni Sangero, eni Soukisehleng, eni Nanpwutak Pikiniap, eni Pwoudin. Pelikilik. Oh I pil kin rong wasa aramas tohto, I pahn kaipwenihla pohn. Pohnpei. Sohte me kin kaipwenihla. Sangete mahs kohkohdo I alehdi sang Pahpa Sangero Tani Moseso. Kalap mete ieu me pahn kaipwenihla. Kumwail kilelehdi. Me religion me kohdo ara pwehki dene mwo. Kalap mete ieu, ih me kitail kin nohno pwehki, kalap pahn ketiki, ahpw pahn ketin kaudok aramas koaros, ih duwen Pohnpei. Ni mehlel, I tiakin Pohnpei. Nan 1952, 82. 1852. A God me kitail mahsanih Koht. A uhdahn sapwellimatail Koht, en ilap. Kahrehda, men kaweid, ih duwen me I ale sang samatail oko, kohkohdo. Eri men kaipwenihla pwuhk. Kitail sohte kak kaipwenihla. Kalap mete ieu ni eh pahn kaudok Koht. Ih me kahrehda nohpwei pahn kohkohla, wiliandi kitail kaudok en ilap. Ei, ei, pwe ih weliepen Koht kitail pahn kaudok ie, ahpw pahn ketin kaudok en ilap. A ire me kitail kihdo the American style, the Eastern, the Western style. Pwe kitail sohte kak pein loulou. A ih met me I men wiahki sapwellimen Wasa Lapalap Sangro, sapwellime kiht koaros, sapwellimaniki keremwel Wasa Lapalap Isipahu, Iso Nahnken Madolenihmw. Dahme sansal rahnwet, e sansalehr, kupwurara mwahuer, sang rahnwet kohla, kalehmen de kinehda likapw, I pahn nda pohrete. Ei, ei, sohte, nekier soahng koaros ira ketipenehr kupwurara. Kaidehn omw lamalam, kaidehn nei lamalam, kaidehn kupwuren sohka. Kupwuren kahlap riau men dahieng mwo. Oh kahrehda tohn wehi, kumwail pahn kolokol mwahu, soaren wehi, soaren atail tungoal Isipahu, soaren atail tungoal Sangro. Kalahngan mwohnsapw Isipahu, kalahngan Iso Nahnken. Lepelepen keremwel mwohnsapw. Ih me I patohwan. Ansou me wasa I kadawahn, pwe ih duwen tiahk en Pohnpei. Sang rohtohn Moses, semen ngehi Mwohnsapw. Se patohwan kupwuren Isipahu Salvador ehu pak. Ohlo Isimwas, iaduwen wasao, Elielwi. Lukehki wasa lapalap sang roh. Se ket lepelepen, ira ketsangete mwo. Iaduwen wasao, nin seitam, rahn teio. Ei, Isipahu sapahldo, iaduwe. Nda Mwohnsapw, kitail ketin luke Isipahu. Pwehki soangen pwunginape. Ngehi Mwohnsapw, peneinei. I sohte alehki wehi pwe I nahnsau rehn ansou. Se saunda konehten Isipahu, sounpar depe mwo. Ke? Rahnen me ketin irlapdi, et sapwellime birthday. December 2, ia manokala kete. Kanengenung, kanengenung te luke Mwohnsapw. Lingenen soupeidi, irair konehpene, konehten Krismas. Oh ih me sansal sang ni kupwuren wasa lapalap sang roh. Ong kiht wehi wet, I sohte ahneki wasa ruwes. Doadoahk. Kaidehn doadoahk lap. Kaidehn doadoahk lap. Pwehki dah, mie mehkot lapasang, kahlap akan. Kalahngan en Mwohnsapw, kalahngan en Mwohnsapw, kalahngan en Sises, kalahngan en Lih, oh kalahngan en koaros. Kumwail kasapwet. Koaros ka. Oh ia pahn duwen wasa me kitail koasoanehdier. Okay? Komw kaweid. Mwohn eren me ke pahn iang patohwan pahn patehng mahsen en Sises. Pwe I kak sansal ong kitail me patohwan kupwur. Soangen kaperen en rahnwet, I patohwan kamehlele me pokon lap sohte pil pahn ketin de patohwan sitiki dahme koaros. Ih uwen kaperen eri. Dahme mahsen en Sises sansal, kehlail riau me sansal mahsenki. Kehlail me sapwellimen sahngoro lengileng kak kaunop. Ih me kampwalki mwurin koaros. Oh luhwe wadawad oh dene, pwutohn 70 me patohwan. Oh kehlail me palepeidi, iei ih me sapwellimen Isipahu lengileng kan kahlwahki de kahlap. Eri I soh me, mehlel sahngoro I sohte ahneki limpoak ma kupwure. Kumwa konotonki sakanki sapwellimarail kanengenung ko. A sapwellimamwahu ko konot Isipahu sahkson ahneki, oh ira men ketin memehkihong sapwellimarail lengileng kan. Kumwail kalahngan, ma mwurin rahnwet mie kupwur ahi pouse, kumwail dehr kaidehk kihsang. I men peki kumwail en pil perenki. Pwe I dehr pahn oh pouse ire wet, a kumwail en ketin wia mehla, Kauno en ketin kupwur kalahngan ngehi met. Kitail kalahngan mwohn sapwellime. Koaros me meleilei pwe sakarada. Tau. Ei, diarek sapwellime Klio. Tau, komw rapahkihda sapwellime sahngoro Peter Waro. Iang. Meleilei koaros. Keipweni pahn kupwuren wasa lapalap Isipahu. Keipweni pahn kupwuren sahngoro. Kaidehn I pahn patohwan sakarada pwehki isuh kin kalakalahs ansou. Oh kin iang patohwan. So, kaidehn I pahn patohwan meo. I men pwe resolution sair dahme e lehda ong. Nan pahr 1990 samwa, Nanmwarki John ket pahn kupwuren Luten Temwen, Sangoro John. Ih ketki wehin Pwutako. A sohte pahn sapwungala Senator Moses oh wehin Pwutako. Ketkilahng irail pwe re pahn pidek taman oh mwadong. Re pahn mwadongki mpwei, paliwei. A ni Kauno, wehin Kono, patohwan, patohwan pahn kupwuren Isipahu Luten. A ih malipeie en patohwan pahn kupwuren. Aramas sohte kak kamadipw pwe Sangoro pahn Rahn Sarawi, Kauno rahn wet, Rahn Sarawi pahn patohwan. A I patohwan kouruhr. Oh ngehi sakarada, ngehi iang mwahieng, I pahn sakarada soumas en kousapw kan, re pahn patohwan ahng Sises. Ngehi patohwan ahng, oh re perenkihda kupwur mie. Aramas pil roro sarepw nan pwelo pil diar, sin tohn ke Sangoro ket, tehnpas en sarawi taman, kaudok nek, tangkan mwadong oh ire sapahl dilahng en tehnpas. Isipahu keinemwe, isipahu sakarada. Oh sohte me kin, sohte me wia. A ngehi me patohda rahno. Iet me I patohwan kalahngan en kupwuren Wasa Lapalap Sangoro. Mahso, re ketin engiengda, oh ketiket wei pwe sihir pwoat me lel silangin kahlap. Kalahngan en kupwur rahnwet, re sapahldo pahn kupwuren Isipahu, mpwei ieu, sapahlkihdo. Dahme kupwur, pwehki ansouo sihir pwoat, rahnwet mpwei ieu. Rahnwet seri me mwadangwadang mpwei. Kawahu, maing ko, ohl ekei me mwadangki sihir. Dipwisoun doadoahk en mahs sihir. Pwe ih me kin pahkodo rahk. Rahnwet solahr pei wehin uh. I pahn kasalehda me rahk pahn mwekid. Duwehte wehin Madolenihmw. Dipwisou pwukat e kin kasale wahnsahpw. Kumwail me mwahngih Pwuhk Sarawi, Pwuhk Sarawi mahsanih nan Luk 21 wasa kis, e patohwan de mahsanih, kumwail pahn patohwan pwehki tehn tuhke kan, e pahn kasalehda me rahk pwukat. A ih kasalepen Pohnpei, pei sihir. Rahnwet, ansou ieu patohlahr, seri kan kasalehda peren en Krismas. Mwadang en ramwene kin wiawi wasa koaros. Rahnwet sohte mwadang en ramwene wiawi. Dahme sapwung? Mwein ale iso me ketin sapwung. Sohla kamwadang en seri kan ramwene, sohla pei sihir wiawi. Mwein mwahngih wehin uh, I kin sukuhl oh mahs nan pahr 1950, ale tim laud iang wehin Nuh. Mie sounpeike, sounpeike wehin Nuh patohwan. Madolenihmw, Sakurao, Marks, wehin Ieu, re kin patohwan. Ahi me mie nan sair, pwehki kawahu. Kitail ketiketki wiepen Pohnpei, wiepen mahs solahr. Kalahngan en kupwuren Sangoro, mehlel Sangoro. Pwehki ar ketieng nan mwoalen iso. Iang linganki dahme kin mie mahs. Ketieng Isipahu oh Sangoro. A sohte iso nan kan kau. Sohte kan mie. Sangoro kan ketiki soumwahl. Sohte kaie. A ih me iang lelki. Sohte iang lelki ni rahnwet. Me soangen kena ketiket pwe oh Sangoro pwe Isipahu. Eri ih me te pwon sakarasakara. I men patohwan pakairki mie sapwellimki kin pilad pehdo mwein patpatohseli wasa kis nan kehlet, a ma mie me diar. Na, wasa ih. Wasa lapalap. Sangoro, Iso, Lipend kau. Rotorot en pwuhng Samwodora. Lih me pwuhng ah loal soh. Kupwuren Isipahu, sapwellime depwekenleng en keremwel oh kaping e sansalehr. Ong mahn kupwuren Sangoro, Iso, oh wasa ih, ong karongamwahu wasa ih. Kupwur, dahme sansal likien nin duwen omw tungoal sakarada, Isipahu oh Sangoro pahn ketin konotpene, oh kitail pahn iang. Ma kitail 20 de 50 de depe men, a pahn pwalpeseng. Konot en Isipahu depe, konot en Sangoro depe. Nin duwen atail ketin ehupene pahn kupwuren Kauno ni mehlel oh ni pwung, pwe ni atail pahn ketpeseng, lingan en ketpene rahnwet en pouspeseng. Ih kupwuren Isipahu met kenen kalahngan wasa ih, komw ke. Dahme mie, konot Sangoro kitail depe, kohlasang, konot Isipahu kitail depe, kitail pahn ketin kasalehda kupwuren ni atail ketin mehlelpene ni kitail kan. Eri. Na wasa ih, patohwan doula. Pahl koaros pahn. Ansou wet koaros pahn. Sohte pahn eker awiawi a men wehwe pwoudahdo wan. Komw pahn eker teisi pwuri kohkohla. Ih duwen pahn. Sohte men eker. Oh kumwail me kin sapeng, Media. Nohn pweida me kitail. Kalahngan, pen kehp ehu. E iang konot isipahu. Komw uhdahn kiet kitail apa. Kehp. So, uhdahn kehp. Kaidehn sapwung. Uhdahn. Keieu, I men patohwan wia tuhwara sakarada pahn. Dahme kitail ketieng nan rahnwet, uhdahn peren. Kupwuren Moses, uhdahn welian Moses, soangen kapw tohn welian. Doadoahk wet en wia mehn ipeng ong kumwail sapwellimen ohl oh lien wehi koaros. Kitail sang, e kin wiwiawi kohdo ahpw sohte kin pwung. Ih me se kahrehda kapwan sang ron pahpa. A kin ketiket mwo, ketiket mwo, kupwurehda, luk. Isipahu ketido, ilang pwonal. E kin wiwiawi nan ansou. Eri me, ni ansou me kupwur kapwilipwil, kalahngan en kumwail wasa. Koloiso, nanlaim seri so. Lepin mour, samworo kan. Soumesen kousapw koaros iangahki amwail. Duwaruhruhn wasa koaros pahn rahnwet. Mwahu, oh uhdahn winahn mwohnsapw sapwellime pehmwei, I kin tungoalenki kaping, pere, pwehki pei. Dahme sansal mwohnsapw ko pahn kupwur. Re ketiket. Doadoahk ko nekiteng kapwal. Re ketiket pwehki pehm me keremwe. Ni ansou me nahna wasa kasalehda, pwe solahr pwe doadoahk ko nekier. A uhdahn tiahk en Pohnpei, ehu imwin konot pahn sou. Ei. Pwehki kalapw me ketiket. Eri ih me I patohwan uhdahn pil ediedi ar ketiket. A pwehki ansou, oh pwehki sapwellime aramas akan, pahn, ara ketin kupwure. Pwe, kawau, ediedi, soahng. Aramas. Pwe kak lel nan tehnpas, kupwure, eten, lakapw, de pil kohkohla. Ih duwen tiahk en Pohnpei, oh ih duwen. Ih me kahrehda sohte me kin kolokol sohte. Doadoahk nekite, mwohnsapw ketiket. Ansou koaros, mwohnsapw pahn ket nan kousapw kien. A pahn ketiket, e pahn mwohnsapw re ketida. Ei, pein ngehi kin sehse pek. Pwehki dah, ma pahn ketiket, me nahsa pahn pwonte, wisi ia malang. Ih duwen tiahk. Ei me kahrehda re ketin sapwellimankihda doadoahk wet. Kalahngan en tohn wehi, oh kitail pahn pwurpese kumwail ohl me pwulopwul kan, kumwail patohwan mwahu dahme amwail pahpa kan iang. Oh kumwail koledi, katerehdi, oh kitail doadoahk. Menlau, kitail doadoahk, kitail dehr, me mei. A ih met, me I men wiahki sapwellime me mwohnsapw kalahngan en tohn wehi. Lakapw pali, pwurpese, awiawi kupwur pahn kapwilipwil. Kitail pei. Pwehki kapwou lamalam. Okay? Kapwou lamalam soh. Ma, sarada lamalam. Oh, thanks. Koaros sang ro, taksumangke, ioutan, taksumangke. Koaros sang ro. Oh, yes, yes.